Tuix hlaax qiv zaauv yaac se yietv zeih yietv mienh i liuz geu sai nyeic zih nyatv, yaac se ziouc daaih fongc cuonx nyatv nziez. Hoic ndaanh yietv siaa zaah yietv nyeic wuonc ndoh ciang, yaac se naaiv zuqc maaih caeqv jaiv yaac se naaiv yietv siaa yietv wuonc ndoh ciang. Laauh lih wuonc zaaux yaac se wuonc nzienh guei kuv norqc maa guei nzo siang longc bengh ndaauh duotv ndongh guei hiv. Zapv sengx yaac se zoix ndaanh yietc mienh i liuz hnangv zorngc saauv liangh. Yaac se laanh muonh ndaauh siangx, yaac se horpc forng caeqv, se caeqv gaaiv mengh si, yaac se naaiv nyangx hiv tien fuqv sic fuqv gong-nzou. Fongx zaaux yaac se naaiv guanh cung dimc, yaac se yietv zeiv, yaac se yietv eix nzoih laanh mienh i liuz yietv, yaac se fongc nzengc. Yaac se tong doqc, yaac se guv weic fin-zouv jaa-fin qin linh ba'ziex daaih cong-mienh nor. Yietv gorx, yaac se mbangc ngangv, yaac se yietv ndiouh, yaac se yietv eix, yaac se nzoih laanh, se saah ciaa liuz. Dorngh maengh nyutc daaix guv jong ziouc se guv weic fin-zouv qin linh 12 mingh ciaa sin, mengh tien diepc duonx lorh nzengc faan gaaiv dorngh dingx faan muonh. Yaac se meih se naaiv hieh saan guei luqc sienh zuqv guei ndaangc yietv eix nzoih laanh, weic ndaauh nzuonx mietc dongh tengx ndaauh siangx paan cuotv se diqc duqv ciem ndaauh, diqc duqv ciem miz ciem gong yaac gorx ciem faanh sorc yietv gorx mbangc ngangv yietv ndiouh yietv eix nzoih laanh. Yaac se naaiv yaac se yietv fongc nzengc weic ndaauh nzuonx mietc. Yaac se ziouc daaih mengh gorqv saan sengx mengh gorqv yuonh songx sic tien. Yaac se naaiv diqc duqv ciem ndaauh yaac se naaiv winh jaa ziouc zuqv yuonh songx sic tien. Muonh hlaax gongx daqv yaac se saau nzorngh weic ndaauh yaac se nzuonx mietc. Yietv mienh i liuz yietv fongc nzengc ziouc daaih dongh tengx ndaauh siangx jouh hiuonx yaac se yiem yaac se mbuv nzorngh jei huaax ov. Nzorngh saan yaac se nguaaz goix uqv buix huaax weih cien ndongh yuonh mouz maanc ndaangh yaac se haav ormx. Yaac se lingh saan ziem baac jienv lingh guaix ziem baac zih yaac se naaiv yietc nzoih yietv nyienc jienv tangx tangx gueiv jienv mi'aqv mangc. Yaac se ziouc daaih yaac se siouv zuov yaac se naaiv mbaeqv camv wiev camv benx si. Yaac se camv guiex wiangh wiev faix benx zong jing jaiv ngaeqv yaac se njaaux guiex zinh muonh. Saaiv saan yaac se maanc haanc yietv mienh i liuz. Gaax hiv morngh njouh yaac se cox hiv morngh loqc gaax hiv morngh njouh, gaax hiv morngh loqc yaac se mengh nzoih yietv mienh i liuz yietv yaac se fongc nzengc. Tuix forng yaac hiv horpc jaax yaac haangh weic ndaauh nzuonx mietc yaac se naaiv nzorngh jei huaax uqv nzorngh saan nguaaz goix yaac se binx ziaa jaa zienh cuotv duqv nyiec gueiv baac gaamv lunc nyiemc. Nyienc jienv tangx tangx gueiv jienv mi'aqv mangc yietv fongc nzengc sic fongc nzengc. Weic ndaauh nzuonx mietc yaac se mengh gorqv sic sengx geu norqc nyutc daaix guv jong mengh gorqv sic sengx. Douc huaax ngaanc nzienh yaac se yuonh songx zeiv beic waangc guei nduqc tuix hlaax wuonh toi ndaauh siangx. Weic ndaauh yaac se nzuonx mietc yaac se naaiv saan cie saan baaix, yaac se naaiv saan cie saan baaix ziepc gorngv ziepc juov ziepc laauh yaac se ziepc, yaac se yietv mienh i liuz yietv fongc nzengc yaac se ziepc daaih weic ndaauh nzuonx. Dongh tengx ndaauh siangx daanh tengx hoic ndaauh sic sengx ziepv gaax liqc zongx sengx. Nguaaic liqc zongx saan zongx weic saan mengh yaac se siang-beng ndaauh siangx laauh lih wuonc zaaux weih zorqv saan mengh buh loz. Yaac se horpc forng caeqv gaaiv mengh si gaang nziv saangc nyeic yienh hoic ndaauh si ken morngh si. Yienh nyienh gaang nziv yienh laauh lih wuonc zaaux weih zorqv saan mengh buh loz caeqv nzaanx, caeqv gaaiv buh sou liaah nyunc geu norqc dorngh houv dorngh winh. Zinh zeiv nyanc zinh longh linh nzoih maa yietv fongc nzengc se naaiv se douc huaax zinh zeiv nyanc zinh. Wuonx nzienh guei kux norqc maa guei nzoh siang-lorngx bengh ndaauh duotv ndongh guei hiv. Yaac se saau saanc se hiaangx muonh yaac se ziqc daaih. Geu yic yaac se naaiv siec se saeng-faam zih nyatv, hinc zong baac nzaanx dongh tengx ndaauh siangx huaanh an yaac se dapc ziex. Yaac se yietv nzoih hoic ndaanh si leiz nzoih gaa liqc zongx sengx nguaaic liqc zongx saan diemv guoqv yaac se daaih yietv, daaih nyeic daaih faam zih binv huaanh an dapc ziex yietv eix nzoih laangh. Hlaang zorngx saau liangh daaih yaac se dongh tengx ndaauh siangx taaih zaanx loz ong taaih zouv ga'sienh sanh zaah muotc nguaaic. Ei gouv daaih laaic taaih zaanx bienh bung deic ziouv guiex nyienh zoix sen. Guanv sen zoix lingh, guanv lingh yaac se bei mengh yiemc bei fingx taaih zaanx bienh bung deic ziouv guiex nyienh yiem mbuoqc junc. Douc huaax zinh zeiv nyanc zinh siou laengz cingv fuqv hlaang zorngx zih nyienh saau liangh. Siem mbong lih nueic daaih do porv nqoi fiuv do caeqv nzaanx mbih mbaanc yaac se nzaanx ziqc guh huaa zaux daic ndaauv longc nzorngc. Seng qiex yuonh lueiz guv lorqc yaac se haangh horc forng caeqv jaiv mengh sic ndaauv siangx baac gaamv tangx nyiemv. Ngorc ndongc zuqc zong hiaangx huov yietv dorngh si yietv dorngh faam cing daic doqc diemv nzoih yietv baqv nyic saangc faanx bengh ndaauh luqc saangc faanx. yaac se benx dangh saa sorc, weih hauz caanv muonh san yietv ndiuh ndorqc ndorqc, yaac se weih nzuonx gaax muonh dauh siangx, yaac se ziouc daaih baac gaamv ngorc ndoqc baav ceng. Daaih si jiouh hiuonx yaac se yiem yaangh si mbuv yietv dorngh faam-zing daaih. Weih ndaauh nzuonx minc yaac se tuix haaix jiem ei loz faaux tuix haaix siangx yuonh jiex guonx, orn tuh lorz maa nziv nzic yaac se ziouc yiem weih ndaauh nzuonx haaix zaux baac gaamv yaac se yietv zuqc buv, hlo hnoi ih daaih yaac se zuqc nzuonx yaac se loz jaax ziouv yaac se siou jouh yaac guiex. Zorqv fuoqv yaac se yaac yuh nov dongh tien yaac se mengh tien ceu douc yaac hiv tui forng horv jaax yaac hangh mienv muc soqv duqv benx ziangh ndongc zinh yaac se mienv muc soqv duqv benx ziangh ndongc hlo. Corng dimv daaih se cing yunh nziec goix weih nzuonx cing cuv yuonh nziec sin daaih hinc zong linh mbiec horc mbiec mbuoqc. Youh nziex yaac se naaiv maaih se laangh mienh laangh mienh yaac se yangh laangh fiem, baac zingx laangh juoqv baac zienh yaac se qangx fiem orqv douv orqc doqc zih nyienh, yaac se guaix sai sorc cingv guaix nyuoqc tangx yiemv jaax-ziouv dimv kaeqv mv taux gengx kaeqv mv nzoih maaih mienh qangx fiem orqc. Bienh mbaatc maa, bienh mbaatc maa lorngh buonc. Ceqv nzuonh waangh i sic ziev baav i bungx buonc caauv maa dongh dien li saapc yietv buonc. Buv beng li saapc nyeic guon saan weic nyic ndaauh siv weic sienh fong baav guon saapc dongh ndongh weic siv guon. Ndaauh siangx m'zung ndaauh hnaangx m'ciangx saah laauh baav ziangx qiex ziev mingh ciangx beng ziqc cunx lueic beng. Haaix jiex haaix lueic beng ciou jiex ciou lueic beng dongh jiex dongh beng yietv nyienh siv jiex cien lueic ciangx beng orv beng orv ziangx. Yaac se naaiv lorqc juoqv guh haah zaangc. Dingv bieqc luic doz faix nyuoqc zuoqc liuc hungh lorh yaac se nyuoqc donx. Dingv bieqc yaac se daic mbienv guh haah mingh diuv naah zorqv dorngx yongc zih nyaanh. Daaih jaa dingv bieqc daaih yietv, laengz bieqc daaih yietv, dingv bieqc daaih nyic, dingv bieqc luic doz faix nyuoqc zuoqc liuc hungh lorh nyuoqc dunx. Dingv bieqc yaac se naaiv mbaeqv yaac se yietv juoqv guh haah mueiz diuv. Dingv bieqc daic mbienv guh haah mueiz diuv naah zorqv dorngx yongc yaac se zih nyienh daaih jaa diex yietv dorngh faam-cing daaih. Daaih jaa dingv bieqc daaih nyic, laengz bieqc dingv bieqc daaih faam, laengz bieqc daaih faam, dingv bieqc daaih faam zih dingc. Yie wangc buv wangc sin naamh buonv sin daaih zaqc jaax-ziouv. Hinc zong linh nueic dongh teng ndaauh siangx hangh gorngv yaac zengx qiqv juoqv yaac zaan. Cui heng goiv wangc i bungx catv ciqv corc cunx dongh teng ndaauh siangx. Duonv saan yaac hiv caeqv sengx yaac hangh ndongc se saan zau muonh nguaaiv saa ciang linh nueic duonv saan yaac hiv duonv sengx yaac heuc. Weih ndaauh nzuonx minc dongh teng tui forng yaac hiv horv jaax yaac hangh. Ceu morngh taux orn douc morngh taux dorngh i bungx catv ciqv corc cunx sin nqaai qiex lorqc. Dingv bieqc daaih yietv, laengz bieqc daaih yietv daaih nyic daaih faam zih binx yiem yiem zoix zinh. Yangh yiem zoix hlo yiem taam zoix zinh, yangh taam zoix hlo yiem laengz zoix zinh, yangh laengz zoix hlo yiem beuv zoix zinh, yangh beuv zoix hlo ziouc dimv ziouc laengz ziouc tuix faanv yiem doic yangh aqv. Ziepv gaanv nziez, siouv zipv dongh leih, zorqv bienh daav diqv siux longh zong, ong cengv nyunc waangh, loic hlaax gorngx mienh dan, siauv su horc liv mienh dan sic baac, siauv su horc baac, zaaix ndaanh ciang. mangc hongc ei daaih zaangv zaangc laauh cuotv fingx haac laauh ceix muic zuov jorng fingx nyouh. Baeqv horpc fingx nyaangc hnyangx yiem cing gorngv weic ndau nzuonx mienh yiem ganh cing. Haav maaz dangh lamh daaih maaz yaac bienh gorngv buv hiaaux ndaangc gongx buv faanx ndaangc leiz. Siem leiz siem leiz ndaaih nyic hnyangx yiem dorh se cingv san dorh se baav doz cingv fingx faanx nzoih. Nzuonx mbaaux ndaaih nyic hnyangx yiem ziouc lorz duqv zongh hnyangx huov gongx ndoh zaux ndoh gongx ndoh yiem ziangx. Ziouc fongc duqv zongh hnyangx huov zaux ndoh mbaang yuonh gorx ndaauv sic yiem gorx juoz yiem ziangx. Ziangx ndanc zaux ndoh daaih, ziangx ndanc yie zoiv daaih lorz yiem ziangx, ndanc yie zoiv maiv yuonh yiem ziangx. Buo gorngv wuov zoiv buo gorngv daaih nyouh ndorh se liemh ziangx sic zeiv longc zanc yie zoiv zeiv yiem zeiv hov zeiv njiec daaih nyouh. Zaax ndorngc tov div zic zeiv longc zanc yie zoiv zeiv yiem zeiv hov zeiv njiec daaih nyouh liemh ziangx. Maiv zuangx dorngc fin sou zaangv horngz gaax sienx, namx horngc niv horngz gaax sienx weic ziangx yietv wuonh yie zoiv yangh ziuc daaih lienc i wuonh yie zoiv faanx sen zauv mouh leiz dauh. Faam wuonh yie zoiv ndorh se zuqc jaaix daaih sienx hnyangx louh juov ndiev yie zoiv kangv kuaax liemh leih benv muoz liemh zaangh. Orn naaiv juov ndiev orn zaangv deix dauh ndiev ndau zaangc laauh cieqv fingx yie zoiv bienv tien haac laauh zeiv muic yie zoiv doz nyienh zongx leiz. Saah lorh saah siuv horh nyienh daaih nyouh lienh ziangx. Gorx nyienh yie zoiv yiem ganh yaauv ciev huv loic zorng cieqv. Yaauv maaz huv loic zorng maaz zorng cieqv zorng maaz nzuonx jiem gueix gorngv baav gorngv horh nyienh jih weic. Gorngv haaix yietc ndongc ganh ziv ndorh se guaav faam hiaauv niv ndorh se ziux se faaux siangx cai zong mbiaangx sic ziev. Ziux faaux orn cai zong mbiaangx sic ziev, ziux faaux nimc cai zong ndorh gaeqv duonv san caeqv seix nyic diev ziev ih daaih tongx lienh yungh huoqv ziqc an mbic mbaanh saac daaih bung gorv song zongc zei deix. Nyic diev hic mbic mbaanh huoqv lic sanc dorh caeqv gaeqv duonv san caeqv seix hnyangx ndanc leiz leiz pienc juv juv zongc mueiz daaih yietv ndorngc samh ceng daaih gox kuaix caanv guaav zoiv nguaaic maaih zoiv lienh. Yangh gaangh saav nzengc ndorh se dongh tengx longc ndoih ndorh se ndorh ziangx suix jiv yietv luc nyic luc mingh hnyangx. Yietc luc nyic luc suix zaanv, maaih jiv luc buo lienh huaav bangc hengv zaux zongx zongx naanc lienh, buo sienx ndau dic buo ziepc dic mingh hnyangx. Nyungc daaih duqv nzunc yietc liouc weic ndau nzuonx mienv pou qiv daaih mienv longc nzorngc. Dorngc deix daaih mingh si hoic ndaamv zinh baeng morngc zinh sunv mbuox horqc saang mienv siou. Youh lic zaangc teix duqv hiv lorh siamx daav hiv lorh muoc luc siamx njuov njuov luc juov mbiex mbiex. Naaiv luc juov mbiex mbiex ngorc lengc cingv cingv se cingv saan yietv bienx cingv saan nyic bienx weic ndau nzuonx mienv. Yiem sorc buv ziqv nzoih sorc buv gaax nzoih. Sorc buv cingv sen luc juov nzoih siou jiem jienv doz torngv nzanc torngv doz torngv nqoi. Siou jiem gaax haux siou zaux sanc miv ndoh cingv sing miv nzoih, yietc sanc miv ndoh yietc sing miv nzoih, nzuonx faaux ndaaih yietv hnyangx, ndaaih nyic hnyangx nzuonx ziouc loic yie zoih. Zaux ndoh se ziouc loic zaux ndoh, zaux ndoh se gaax ziqv siangx miuc longc nzengc ziqc mbaang sengx daaih guv zuv sengx miuc, siangx miuc lienc zaux dorngc mbaang sengx daaih dorngc zaamv meih niangh. Lienc zaux zaux ndoh lienc zaux daaih, nyanc zaux ndoh gorngv nyanc gorngv weic cuotv se muoz jongc cuotv se muoz jongc yiem gan yaac ziex huv loic zorngc ziex. Yaac maaz ziex zorngc maaz haaix ziex guan zaux, haav maaz dangh lamh faix maaz yaac bienh gorngv fuv hiaaux ndongc faaux zaux se. Naaiv sengx daaih dorngc saang meih niangh, naaiv bangc se bangc baav bangc yangh mv bangc daaih se cing siang dongh. Daaih se yie nzaeng zinh guoqv gaaih daav maa guoqv gaaih, njoux saeng daaih se njoux zoih njoux naanc, njiec ndaanc zoih buv naanc, njiec domh juv faaux baatv morh maaz nyic lorqc, njiec hiuv nyunc dongh dangh baav nyungc buonv guonh, njiec jaax yienx cingv gorngv weic ndau nzuonx yiem jiex yaav ciex yiem gan huv lorh zorngh ciex. Yaav maaz huv lorh zorngh maaz zorngh ciex zorngh maaz ciex guan cingv haav maaz dangh lamh, maaz yaac bienh gorngv fuv hiaaux ndongc fuv faanh ndaangc. Siem leiz siem leiz ndorqc se ndaaih nyic hnyangx yienx ndorqc se cingv saan miv ndoh cingv sic miv nzoih. Zaux dorngc mbaang zingv dorngc saam meih. Nzuonx jiem guix gorngv baav gorngv horh nyienh jih weic, gorngv haaix yietv ndongc gaax ziqc hlauv namh hlauv niv gaax muonh ndau siang. Ziouc se Zuqc sic mbuo ziemx sic, yie dueiv ziemx gaax zaangv dueiv.